Vamos a sacar lo que es el aspa del evaporador, ya que el de condensador no hace falta, ya que podemos sacarlo desde aquí. Vamos a mostrar bien la foto, la imagen. Podemos desenroscar el motor o el fan motor, el compresor, ya que podemos desarmar el retroventilador del compresor de esta forma. Le quitamos los tornillos y los jalamos hacia el lado de afuera, pero no sale porque tiene el aspa del evaporador instalado. Vamos a quitárselo. Vamos a proceder a quitarle la tapa que tiene aquí interna, este aire.